Faatalofa atu le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, alo mai o tala fou mai Samoa. I le sauniga o le tatala aloaiaina ai o masini faata e fa i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, na toe momoli ai le agaga faafetai faaauau o le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Doctor Naomi Mataafa, i le loto fesoasoani faifaipea o le Malo o Niu Sila mo Samoa, lea foi ua ia tauaaoina ai lenei meaalofa taua e tusa lona tau ma le $2 miliona tālā tupe Niu Sila. Saunoa le Afioga a Fiame i le tulaga taua ma le taugatā o nei foai, e tatau ai i le aufaigaluega ona o latou tausia i le tulaga faapelepele ma ia umi ni tausaga e aoga ai mo lo tatou atunuu, aemaise lava le tulaga i le puipuiga o le saogalemu i vao tuaoi faale-atunuu e ala i faigamalaga e ulufale mai i Samoa. Ua faamanino e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, le Afioga Aeau Chris Hazelman, le tele o nisi o faamatalaga o feaveai aemaise lava i nisi o aoga ma faiaoga e le o malamalama lava i le mafuaaga o le a le faia ai se suega siampini o taaloga afeleti a Kolisi Maualuluga i le atunuu i lenei tausaga. O le vaiaso nei o lo o faagasolo ai le taamilosaga o sone taitasi ma le mautinoa e leai se suega siampini e faaiu i ai pei o le tele o tausaga ua mavae. Saunoa Aeau, ua manino faiaoga ma puleaoga i fonotaga sa usuia mai le tausaga ua tea faasolo mai le amataga o lenei tausaga. E le tutusa le kalena faaleaoaoga o le tausaga lenei pe a fua atu i tausaga uma, ona o le a oomi faatasi i totonu i se taimi puupuu silapasi o IA sa whanau, o faaiuga o suega ma le taamilosaga a le au asiasi e faiaoga, e tatau ona oo atu i le aso 30 o Setema, ua faaumaina uma vaega ia, ma le lua vaiaso muamua o Oketopa, tuua uma whanau aoga i le atunuu, ae tapena Samoa mo lana taligamalo Taitai o Malo o le Taupulega, le usuia mai i Samoa. O le isi mafuaaga ua le oo ai se suega siampini o taamilosaga afeleti a aoga, ona faailoa e Aeau, na tuai ona tuuina atu le tusi mai le Komiti o Puleaoga e faatautaia taaloga nei i le Pulega o Malae ma Fale Taalo a le Malo, e taofia i le aso e faatino ai le suega siampini, ma e tuuina atu mulimuli le talosaga ua uma ona taofia e le Iuni Lakapi. E le i taliaina foi e Aeau le tuualalo a nisi o puleaoga e tuu mai i luma i le masina o Iulai le taamilosaga o afeleti, ona ua uma ona faataatia o le masina lea e tatau ona atoatoa uma mai ai silapasi a aoga taitasi i totonu o le Matagaluega, ma e le toe manatu o ia e toe sui le polokalame ua leva ona faataatia mai mo aoaoga o lenei tausaga ina ia atoatoa ma faataunuuina ma le manuia a o le i usuia le fonotaga tele e talimalo ai lo tatou atunuu. O lo o saili se avanoa i le soifua maloloina e ave faanatinati ai i fafo se tamaitiiti e 3 tausaga le matua o le soifua mo ni togafitiga e faasaoina ai le ola. O le tamaitiiti lenei na lavea i se feeseeseaiga o ona matua na tulai mai le afioaga o Salamumu le vaiaso nei, ina ua togi e le tamā ia lona toalua i se uamea se i tulou, na misi, ae lavea ai lo la alo 3 tausaga le matua. Faamaonia mai Auapaau Logoitino Filipo le Komesina o Matagaluega o Leoleo, e leai se tasi ua molia i le taimi lenei, ona o lo o faamaopoopo ma faaatoa suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le mataupu. O le atoaga o le 25 tausaga o le taupou manaia, o le a toe tatala ai lona lālā i Apia, lea na uluai amata i le 2012, a o Amerika Samoa na amata faavaeina i le 1999. Saunoa Tuifaasisina Corina Seiuli Lee, o le pule lea o le Faalapotopotoga o le Taupou Manaia, o le toe tatala ai o le lālā i Apia, ona ua toatele matua i Samoa nei ua talosaga e toe amata le faalapotopotoga i nei i Samoa, ona ua o latou molimauina e le na o le siva o lo o aoaoina e Tuifaasisina, o lo o aoaoina ai foi ma isi aga tausili i taupou Samoa e pulea lelei ai le olaga o le tamaitai Samoa moni. O lo o i ai isi lālā o le taupou manaia i Niu Sila ma Kalefonia, o lo o faatautaia e nisi o alo tamaitai sa aoaoina ai muamua le Faalapotopotoga. Na o latou valaaulia le tamaitai tausala o le atunuu ma le Pasefika, le tamaitai ia Moemoana Swankie, i lo latou faamoemoe sa faatautaia i Amerika Samoa le vaiaso nei, e avea ma latou malo faaaloalogia i le atoaga o lo latou 25 tausaga talu ona faavae mai le taupou manaia. Ua tatala le avanoa mo resitala mo alo tamaitai uma e fia auai i le Faalapotopotoga. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele si o tatou atunuu, faasoifua ia.